I'm happy for Jesse. Jesse, we love you. Thank you for your time. And then, je suis tellement content. I'm very, very happy for you. Abavandimwe nasanze muri industry ya music. Frank na Kadogo na Jacques. Muhaguruke tubakomera amashi. Kigali narabasanze baranyakira barantanze hariya hantu ariko bamfashe ukuboko turajana Pasiana libosta kisi mokolo langai sauti nagana pasi ya mugisha we Jezi yagize neza kuduhuza ya Zambaya na ligi ye mingi na pesa ye nini asili mayele zaivugi nesa ya ngami aonza diose mahanga no mubatakuzi ionesa zaivuga zavugioneza ai zavugioneza zavugioneza zavuga mana we zavugioneza ai zavugioneza kiriho. Hallelujah. Semeni haleluya. Namubonye umukozi w'Imana Bishop Ezra Mugisha. Ariko Imana n'umukozi w'umuhanga. Murabona rino rungu. Iri rungu muri kuribona. Timwozumva shafra. Frank yobyumva se? Wapi? Tiyozumva. Ezi. Hai. Nukosha. Bwana sife sana. Ndanezerewe cyane birenze ubwenge bwanje. Birenze nuko wobitekerezaho. Semeni amen. Reka fata umwanya mutoya soma ibintu nanditse mu magambo magufi shimire abantu. Mu byukuri pagaze imbere yanyu nciye bugufi cyane. Dushima Imana ko Imana yatugiriye neza ikadukura mu Rwanda ikatuzana ikatugeza na mahoro tugasanga umuhanara amahoro. Imana ishimwe. Semeni haleluya. Icyongeyeho ndashima Imana yuko Imana yabanye natwe kuva dukora ubukwe 2022 mu kwezi kwa 12 ku itariki 10. 2023 mu kwezi kwa 2 nibwo twatangiye processus yacu. Imana itugirira neza. Ejo bundi Imana iratwibuka iduha visa. Ndashimiye. Ndashimira Nyamugisha. Nashima n'Imana yamumpaye. Semeni amen. Mukore kuri senti hari indirimbo yarije. Ndashima Imana yuko yatugiriye neza ngashaka neza. Ndayishimiye. Semeni amen. Iyo Mana niyizi bikora. Ruhosha utarashaka agende yongera senge. Nimba afite gahunda cyangwa nka Frank nibo twabanye mukivi mutarashaka shuti zanje muje mwihombi usenge Imana igutibure mu mugisha naho niha kugeza uzishima. Rero Imana yangiriye neza. Imana ishimwe cyane.
dushima Imana yaduhaye Ezra, turagushimiye papa, turagushima nawe kuko wabanye na mama wawe ukaza umutera morale. Imana ishimye ku bwawe. By'umwihariko ndashimira ababyeyi bacu, ababyeyi batubyaye barimo na muzehe na mukecuru, turabashimiye mu by'ukuri. Nta munsi n'umwe nigeze numva bampamagara ngo Nyamugisha. Ni ababyeyi beza, Imana yabahaye abana beza b'indangagaciro nziza cyane. Rero Imana ishimwe babyeyi kuko mwihanganye. Bibiliya ndayemera cyane kurusha abantu bose babaho ku isi. Bibiliya yarambwiye ngo azasiga se na nyina aje kubana n'umugabo we. Mwitonde, uyu niwe uzaza kubana naje, ariko iwe yari yaragiye kubana n'ababyeyi be, kandi yaravuze ko azasiga ababyeyi be akaja kubana n'umugabo we. Umugabo azasiga se na nyina aje kubana n'umugabo we, aje kubana n'umugore we akaramata. Yego, rero twebwe byari bibushanye, twarashatse umwana asubira mu muryango. Ni ukuri nahishuriwe ikintu ugeze hano ejo bundi, abapasitori bazaja muri Afurika muzamumanukana amavuta. Sinzi ukuntu nabishuriwe, muzamanukana amavuta nimushikiriye abahungu muzabasha kumenya bashatse bafite abadamino, muzabakuze muzajana amavuta mushike muyabasige mu gahanga. Numvishe icyo kintu mu by'ukuri ari nk'ishurirwa ryanje mubakozeho. Hari igihe Satani aza yabura imigisha y'umuntu, kandi umuntu atabasha gusenga neza ngo ashike, ikamuriganya akajwigirira muri ambasade. Hari amasezerano Satani aza acakira, ariko twe turashima Imana ko yatugiriye neza. Ndashimira itorero ryatwakiriye dushika hano. Mu by'ukuri turabashimiye Pasiteri Willy n'umuryango n'itorero mwese. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, mwatugaragarije urukundo rwinshi, turabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Twabavugaho byinshi ariko turabashimiye cyane. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ndashimira Bishop wa Rock. Bishop, nyemerera mu by'ukuri uhaguruke dukomere Imana amashi. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha mubyeyi. Ndagushimiye, nzoza kugushimira. Nzoza kugushimira ku kintu kimwe. Semeni amen. Mwisi hano dutuye ni ibintu bibiri: hari Imana n'umutima uciye bugufi. Imana no kugira umutima uciye bugufi uri mu iyo Mana, uwo mutima ni uw'agaciro cyane. Bishop, ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Ndashimira Bishop wa rino torero wadutije aha hantu. Simuzi ariko ndamushimiye. Nabonye ataje kuko isura yiwe ndayizi, cyangwa nibeshe yaje. Ndamushimiye. Umuzehe Desire, haguruke dukomere Imana amashi tumushimire. Muzeyi, ndagushimiye. Ntabwo nawe twari tuziranye pe, twaje kumutira itorero hano kwa gatanu, kwa kane. Mu by'ukuri ndagushimiye. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha na baraza yose y'itorero. Igikorwa muzakora hano cyose naraje, sizongera kuvuga ngo nta faranga. Siko bameze. Tuzoza muzamuduhamagara, haba mu kabwibwi haba kuzuba, tuzabita rwose kabisa. Arizona yose munyandike ku bitabo by'itorero, mwese mwaba munyandikaho nuko
Imana ibaho umugisha. Ndashimira itorero ryo kwa Mwungeri Mwiza no kwa Pasiteri Eleyazari Simuzi yari yicaye ahangaha. Ni ukuri turabashimiye ababyeyi bose. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ndashimira abapasiteri bacu bicaye hano imbere mwese mwaje. Ni ukuri mwatwubahishije, turabatsimbura. Naha mutangire muturebe inkoni muzayiduhe, muzayidusingirize, kandi muzarebe umuntu ufite iyo ndangagaciro yo kuyihabwa. Muzave muri bya bindi ndi mu kubona umuntu ari mu kuzuka kamasengego ataranaciye no mu kiyumbe ngo abanze apfuka amava koboke. Nuko mbega ukunagira neza. Ndashimira perezida w'abayumbi, Bwana asifiwe sana. Perezida haguruka ngushimire, harashitse uranyakira. Hagarara. Perezida ndagushimiye. Ni ukuvuga ngo mu kirere c'umwuka hano umuntu uzogwara akabura umuyumba umutabara uzaba warangaye. Uzoshaka abanyempano bashamburiya bazakontorora ikirere, kuko niwe biriho. Kandi gano urangara abantu bakaguherana hano ni wowe. Kuko hari abantu bakeneye gutabagwa, siko uyu narangara Imana izagukoraho nawe. Kuko umuntu nimba ashumza abantu ntagomba kubarangarana. Jewe navuye hano nari perezida wa korali, abaririmbyi banje Frank arabaza na Fofu. Muririmbyi ugize gutya nzamugira gutya, iyo agize atya nzamugira atya, kuko nizo ndangagaciro z'umukristo. Perezida ndagushimiye zo kwitaba amanywa na nijoro. Ndi uwawe uri uwanje. Reka nshimire umuvugabutumwa Simuzi, nari ntaramubona ariko namenye ko ari we udushumzi no mu kirere cy'umwuka abayumbe bose. Muzeyi haguruka tugukomera amashyi n'ukuri. Wanyubahishije ndagushimiye. Uri umubyeyi mwiza. Ndagushimiye kuko uhaje mu masirikonsitansi, ariko ndagushimiye ko wemeye. Imana iguhe umugisha. Ibindi Imana izadushoboza. Udufata ukuboko, cyakora kera wakudufasha, uturekure tugende. Imana iguhe umugisha. Ndagushimiye cyane. Reka nshimire protokole Ruhosha na Fideli na Michel, mwohaguruka ahantu muri na Fideli wundi ahantu muri mu by'ukuri mugize neza. Abandi basohotse mu by'ukuri bari abagabo twari turi kumwe muri komisiyo, ariko hano hantu sinari impazi pe. Baranyoboye bangeza ahantu ntagakombye kugera, baranjana turavugana bari muri gahunda z'ubukwe. Ariko vraiment ndabashimiye. Ruhosha ntarakora ubukwe, akoruho uzobuzane hano muri Phoenix gira nzogukorera igitangaza. Nzovuyanga ibintu nasalaka yakotelegana na mokilie. Tumva kera Michel hariya naho ngaho mu bukwe biza bifata, kandi tutishimiye bene ibyo bintu uzonjane. Ndabashimiye nshuti zanje, Imana ibaho umugisha. Zongera mbashimire, mwangiriye neza, Imana ibaho umugisha. Ndashimira abavandimwe b'abacuranzi ubo twabashije kuvugana. Twavuganye na Baziste hariya, Imana iguhe umugisha, na Thierry, Michel n'umuvandimwe nura muhungu uri muri kabine hariya. Papa I love you, I love you. Nakumva ufite ingoma nziza. Je ndi umukorari, ikiyumbe kibira hejuru, ariko ndi umukorari.
nakumvise ufite ibintu nazana numva gutya muri sebe niho wari unyishe. Ndagushimiye n'abavandimwe mwese, Imana ibaha umugisha mwinshi. Ni ukuri mwangiriye neza, timwanyishuje, ariko ndabashimiye. Timurashaka nabimenye, ndi pare for free, for free. Abavandimwe nasanze muri industry ya music, Frank na Kadogo na Jacques, muhaguruke tubakomera amashi. Kigali narabasanze baranyakira, barantanze hariya hantu, ariko bamfashe ukuboko turajana. Mu mitima niho hoba wenda hasumbana, ariko hano kwa Mwuka Wera turaresha. Ndabashimiye kuko mwemeye kunshigikira inshuti zanje. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Muri abana beza, muri inshuti zanje. Sindi pare wawe Fra, sindi pare wawe. Okay, uzoja ahandi uzajwe higire. Nuko abantu bazabaja gutora ba pare ngo basa ngo size, uzontore nzokwigisha ibintu ndangagaciro z'umugabo sha. Yaranyambariye mu bukwe, niyo mpamvu ni inshuti yaje magara. Fra, turahuye, tuzotegura igitaramo canje nawe na Kadogo na Jacques na Fofo na Nyamugisha n'abandi nk'abangahe. Begu kunangira neza uza mazina nawe. Ai bega we ukunangira neza yelelelele uza mazina nawe. Ai bega we utamukisa la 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 mazina nawe. Hallelujah. Ndashimira gisubiza Imana ibaha umugisha mwinshi. Perezida Ruhosha sawa, gisubiza Imana ibaha umugisha. Abaririmbyi twakoranye, Imana mu ijuru ibaha umugisha. Na Rada Diane, Patrick uyu nguyu we ngwinano sha. Patrick mu bukwe bwiwe tuzomuha iki mama yese? Oyavuga ikintu gusa kiri nushaka uvuge indege kibazo. Naje nemeye kuzayikugurira gasinzige ahizafu tuzomuinka. Nuko igendere Fatinka agenda. Nuko ayi wewe, turashimira Frank na Iwacu Films Chris ndamushimira. Imana imuhe umugisha. Chris mureke tumukomera amashi. Ndashimira na grand frère Ndungutsi, iwe ni petit frère n'umusiribateri, nawe tuzamenye ko tumugenza igihe nikigera ciwe. Dungu zamura ikiganza papa. Uriya mugabo uri kumwe na Ndungutsi yitwa nde? I'm happy for Jesse, we love you. Thank you for your time. And then je suis tellement content. I'm very very happy for you. Yatanze umwanya wiwe n'ukuri. Ndamushimiye cyane. My God. Merci beaucoup, monsieur. Merci beaucoup. Vraiment, je suis très content de vous voir ici. Et maintenant, je vous accueille encore ici. Vraiment, je sais bien que c'est pour la première fois de se revoir comme ça. Et maintenant, je suis content de ce que tu as fait pour moi. D'accord. Thank you. We love you. Hakika.
ariko Jessica, Jesse tuzoshesha. Mama Ezra zicongereza n'igishinwa. Mama Ezra zigi Spanish. Zoze cye kumusura tumushire kakantu ka made in Rwanda kamwe. Siko agasembole keza bakunda utuntu tw'utunyamaswa ino tuzogenda ahantu ku isoko tugura kantu kameze nk'inka. Ako Jesse. Ako. Ai mana we. Kunagira neza inde nasize mana we. mazina namwita Mbega we. kunagira neza Uze mazina namwita utanga bugingo we. nyir'ubutungane Yeri mama si nyir'ubuntu bwinshi. Mbega ukunagira neza. Uze mazina namwita. Aiwa mbega we nategagira ukiza. Muza mazina namwita. Nimba nibagiwe haniba hari abandi nibagiwe, ndashimira abanyamuhana bose, abakuru n'abatoya, mwaneretse urukundo pe. Numva ko nogera mu muryango wawe uzampamagare. Na yakina mawa na zongine sengo asali ya mingi minyangwa malonga kutika tinanga owa kanisanga na ligi ye mingi na pesa ye nini na silima yele fombona talola Angelu bakita toye bapona yo na ligi ye mingi na pesa ye nini na silima yele fombona talola Angelu bakita toye bapona yo na ligi ye mingi na pesa ye nini na silima yele fombona talola Angelu bakita toye bapona yo na yakina mawa na songine sengo asali ya mingi minyangwa malonga kutika tinanga oakanisanga na ligi ye mingi na pesa ye nini na silima yele fombona talola Angelu bakita toye bapona yo alongola kina bakrisa dongole pa kotigate ofonangana ba sacrifice na boko akusimba na bibi molongi ele kilimo kiliba kumikotuna o basi analibosta kisi mokolokola ngai sauti nagana pasi sabalola akanisengai na bibi molongi ele kilimo kiliba kumikotuna o basi analibosta kisi mokolokola ngai sauti nagana pasi ya mugisha we Jezi agizeneza kutuhuza Yazambe, Nasa Yazambe Victorieux, je suis victorieux Yazambe, Nasa Yazambe Victorieux, je suis victorieux Yazambe, victorieux, je suis victorieux. Nayaki na mawa, na zongi ne sengo, asali ya mingi,
nanga boaganisanga naligi ye mingi apesa ye nini nasili mayele kombona talola banjelu bakita koyemba ponango naligi ye mingi Yesu asili mayele kombona talola banjelu bakita koyemba ponango Komeimana mashimesh Yute papa yute ho Yango Aïe Jésus oh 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 Nazalaka yako telegana na mokiliye Moto ya masumu ya talangana na biso waye Kono Yesu yesikana ngai alobina ngai fa ene peche pi nazalaka ya kotelengana na mokilie oto ya masumu ya talangana na miso waye Kono Yesu yesikana ngai alobina ngai fa ene peche pi boya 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 patana imemukuza pesi na ngai Kono Yesu we alongoni gasoni basi ya Yesu we Nimusa mudebe afitu muzima Rabi Yesu we yangu ya horizoni basi ya Yesu we Nimusa mudebe ai afitu muzima Rabi Yesu we Yesu we Kata ya muzima Nimusa mudebe ai afitu muzima Rabi Yesu we yangu ya horizoni basi ya Yesu we Michelle